Tata karati. Mara tumefanya rais moja na kuonia. Utafuta hiyo mzigo kwenda hapo. Kwa mzigo. Sawa. Kenani omwando ainde ndo momenyi kurubuchura na iga nyanchwa ese lituko lyarere twabokire mambia tokonyora omoichano ng'a omonto naro itire akaruturoche iga ang'ena nyanchwa iga ang'ena elimu center rocha esemete igo ekoro kinga kumekuwa na kudorora kwa usalama gotogochikoboria omo county commissioner na county commander Okisi county banyare kurigeria mang'ana ya usalama ekera abantu bauchaka goitwa igana korutuchi ndoche eyu ekoro kinga usalama ya sarekire Njasa malieta ambassador Stephen Nunga ngorandi atara chambili omwana naro iteira bono twachire wochana gutwaligere twarore ngo mwana ya maena baitire lakini taramanyikana byase asarwete